Yabong, oh. Agoy, Ginoo. Masakit sa mata, diba? Sa mata, eh. Wow. Alat. Matamis. Yabong. Matamis, oh. Bawal nga. Bitawang nga kita dyan, eh. Matamis, oh. Matamis. Ya. Yabang mo, ha? Nag-aalan pa yung cellphone. Yabang mo, ha? De. Gusto magpabitaw. Sige nga. Tignan natin saan ka pupulutin. Oh, talaga naman.